Салгыы барабыт. Тааттатааҕы хартыына галереята бииртэн биир сонун тэрээһиннэри уонна быыстапкалары туруорар. Бу күн бу күннэргэ Марина Федорова айар үлэтин бар дьоҥҥо билиһиннэрдилэр. Салгыы Тааттатааҕы устар бөлөхпүт сюжетыгар. Марина Федорова Тааттатааҕы норуот айымньытын дьиэтигэр уус-уран салайааччынан өр сылларга таһаарыылаахтык үлэлээн кэллэ. Биэһин сааһын туолар кэрэ-бэлиэ кэрдиис кэмигэр кини араас ньыманан оҥорбут таҥаһын-сабын, дьиэҕэ туттуллар тээбириннэрин биир дойдулаахтарыгар билиһиннэрдэ. Аахпатахпыт гынамати Марьяна Вячеславовна үчүгэй байтык аахпыт. Кини үөрэхтээх киһи быһыытынан сүүрбэ алта технология баара диэтэ. Онно бу барыта 18 сылтан бэтэрээ оҥоһуктар эрэ киирдилэр выставкаҕа. Осанын киһи билиэн, көрүөн баҕарар буолла дии айылҕаттан оннук туохтаах уонна этэргэ дылы мин өбүгэлэрим аҕам өттүттэн, ийэм өттүттэн инэми бары илиилэригэр талааннаах дьоннор этэ. Ону көрө хайыы сылдьан киһи эмиэ бэйэтэ сөбүлүүр ньыматын булан, благо билигин интернет ситимин наһаа күүскэ хайдан турар. Онон YouTube каналтан иин дьэ киһи көрө-көрө манныгы оҥороллор эбит, инниги оҥороллор эбит диэн ону бу бастаан баайынан дьарыгырбытым. дьарыгырбытым. Бу фрифорум стиль уонна ирландское кружево диэн стили сөбүлээммин, онон күүскэ дьарыгырбытым. Ол не ол филейный вязаниен күрүчүөгүнэн уопсайынан. Онтон эрдэ бастаан испиисэнэн баайарга үөрэммитим. Ийэбиттэн бастаан аҕалаан ити алтыс кылааска сылдьан наһаа модный гетралары баайан оннук үөрэнэн барбытым, онтон күрүчүөгүнэн үөрэммитим, быысапкаҕа үөрэммитим, чоннук баран иһэр, онтон былана эбээм түүлээҕинэн бэргэһэлэри тигэр этэ, тыс этэрбэстэри тигэр этэ, туох бар күннээҕи таҥаһын барын тигэр этэ, уонна миигин улааттаҕына иистэнэ диэн наһаа эрэллээх этэ. Уонна кырдаһаннан тигиэҕэ оҕом улааттаҕына диэн бирмээн үс куул таҥас кырдаһанын мунньубутун наһаа өйдүүбүнэ. Ото киһи бэйэтэ бэйэтин олоҕун киэргэтэр буолла дии. Ол иһин бу уопсайынан аан дойду үрдүнэн билигин улахан хамсааһын баар дии. Планетабытын, сирбитин, дойдубутун киттитэн бүтүөххэйин диэн ол иһин барыта вторичное сырье диэнтэн ити стеклянкалары, бааҥкалары, хортуону, кумааны барҕамыаххайын диэн барыта ону вторичный сырьеттан оҥорор ньыма ынырык элбэх. Ол онно интириэһиргээмин мин ити шибишикс ньыманан иҥин туохтары дьиэ интерьернэй малларын иһин оҥорорго ылсыбытым. Онон наһаа сөбүлээтим. Ону өр баҕа оҥоһуллар аҥардас биир иитин холобура алта-сэттэ слой краскаланар, ону барыта курдук курдайан хайыгын. Ону ол да буоллар олох киһи результатын көрөөр олох түүннэр олорор диэбит курдук. Оннуттан биһи үлэбит этэргэ ылыттан бириэмэ аҕыйах. Ол буолан түүннэри олоробун, хасиаттарым бары билэллэр, бары кэпсэтэр сурахтаахтар, хасса да биэскэ уоттаах Марина тугу гынара буолуой диэн. Ото гынарым барыта бу таҕыста. Валянинан бастаан 2002 сыллаахха Валянинан маннык оҥороллор эбиттэн сэргээн көрбүтүм. Онтон сухой валяние этэ. Ол онтон дальше хасыһан көрөммүн бу мокрая валяние диэн баар эбит диэммин мокрая валяниетын ордордум. Үксүн мокрайга көстүм, билин сухою оҥорбаппын дааны диэбит кэриэтэ. Аны войлок плана бу обувной диэҥ арахсар, одежный диэҥ арахсар, плечевой изделиеларга аны одежнайын был эмиэ тонкай толстой войлок диэҥ арахсар. Ону мен барытын боруобалаан көрдүм диэх ханаанала боруобалаатбатах өттүм бугатын хуох планы. Интириэнэ диэн кини мокрый войлок диэн ааттанар, онна хас биирдэ оҥоһук технологията барыта туспа. Валянияҕа наһаа элбэх ньыма туттуллар, баайыттан аҕалаан, онно бу эко-крашение диэн эмиэ тутуллар. Ол иһин дьана эко-крашениенан дьарыгыраммын, онон эмиэ наһаа интириэһиргээн хайаамын бу хаста таҥаһы ол тикпит кофтабын краскалаан, ол сибиитирэ эҥин бу онно бу турар рубашкалар им барыта ити бэйэм краскалаабытым, онно эко-крашение диэн растительный принт буолар, ол аата просто дьэ тыаҕа таххан сэбирдэх бэйэтэ хомуйан дьэ ол хэбирдэҕинэн барытын оһуор оһуор ойуу түһэрэн оҥоробун. Дьэ, уонна өссө дуу, аа, бу, уонна бу кэнники сылга ааспыт сайынтан художественная стежка диэн миигин наһаа интириэһиргээн боруоста түүннэри стежкаҕа олорор буоллум. Бу хас да хумканы тиктим, кини объемный буолар, наһаа интириэһинэй буолар. Художественная стежка диэн били массыына сиигинэн буолбакка эрэ бэйэн илиигинэн хайдах ыытаргынан быысапкалыыгын. Онкайын буоллаҕына бу бэйэтэ быысапка да курдук буолар, ол быһар таҥаскын да стежкалыыр, ити сумкалартан хаҕалаан баран Элечиктэри тикпитим, онтон бу куртка тикпитим, куртка телегрейка диэн художественный стежкалаах. Таҥас сиҥин син дьоҥҥо көстөр хайыыр быллаа диэн, онтон бу оҥоһуктар быллаана барыта наар киһигэ подарокка иҥин бараллар ол дьиэһиттэн таххабаттар ол бу маннык бүгүн дьон көрүүтэр таххабытыгар эмиэ наһаа үөрдүм диэххэ. Марина Николаевна айар-тутар дьоҕурун чугас дьоно эрэ билэллэрэ. Онон быыстапканы көрө кэлбит дьоҥҥо соһуччу арыйыы буолла. Культура үлэтин биир бастыҥ тэрийээччитэ, ылбаҕай ырыаһыт диэни сэргэ аны талба талааннаах иистэнньэҥ диэн эбии этиллэр буолла. Парасковья Татаринова саҥа күн Таатта.